יעצט האלט מען די גמרא סוף דף צדיק ז עמוד ב', ביעא בשישים ואין ביעא מן המנין. צוויי פינטלעך. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכריה עליו השלום, געווארן די חודש לכ' ספאנסער רבי יורי עקשטיין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בנימין בן רבי יעקב עליו השלום, דער בעל רב זכרונו לברכה רבינו שלמה בן רבינו ציון עליו השלום. רב נחמן האט געזאגט אויבן, ביעא בשישים, א איי ווערט בטל בשישים, ואין ביעא מן המנין, מען קען אבער נישט אריינרעכענען די איי אלס א חלק פון די שישים. אמר ליה רב אידי בר אבין לאביי, למימרא דיהבי טעמא, דו זאגסט אז א איי וואס ווערט געקאכט מיט אנדערע זאכן געבט אריין א flavor, פאר דעם האט מען געדארפט זאגן מען דארף האבן 60 מאל אקעגן די איי. אבער והא אמרי אינשי, מענטשן זאגן אז כי מיא דביעא בעלמא, אזוי ווי וואסער וואס מען האט געקאכט מיט איי, אין other words, ס'האט נישט קיין flavor, ס'בלייבט ווייטער plain א איי, plain וואסער אן קיין flavor, איז משמע ס'גייט נישט אריבער קיין טעם. אמר ליה האט אביי געענטפערט הכא במאי עסקינן ווייסטו וויאזוי מען רעדט דא? צדיק ח' עמוד א' בביעת אפרוח, מיט א איי וואס איז שוין דא א פייגל אינעווייניג, אין other words, ס'איז שוין שוין אנגעהויבן ווערן developed און די איי איז considered אזוי ווי נבילה מען טאר עס נישט עסן, סיי אויב ס'איז פון א עוף טהור און זיכער אויב ס'איז פון א עוף טמא. היות די אפרוח איז פלייש געט עס אריין, די פלייש קען געבן א טעם און א תבשיל, פאר דעם דארף זיין 60 אקעגן די ביעא. די אפרוח אין די איי איז נישט שייך צו שעכטן. אויב אזוי האט עס א דין אזוי ווי א טויטע פייגל אן קיין שחיטה, וואס די דין איז אזוי ווי נבילה, אפילו אויב ס'קומט פון א מין טהור. אז די ראשונים לייגן צו, פארגעס טאמער ס'איז דארטן דא א איי, אפילו אויב ס'איז נאר דא דארטן א בלוטס טראפ, אבער ס'איז אויף א פלאץ ווי די גאנצע איי העט זיין אסור, אונז האבן געלערנט דערפון דף ס"ד עמוד ב', אפילו אויף אזא אופן אויך העט די גאנצע איי האבן א דין אזוי ווי פלייש, און מ'דארף האבן 60 אקעגן דעם ס'זאל ווערן בטל, ווייל די דם אט די פלעצער איז considered אזוי ווי די אנהייב stages פון development פון די פייגל, האט די גאנצע איי א דין אזוי ווי א פייגל וואס געבט יא אזוי ווי א שטיקל פלייש וואס געבט א טעם אין די טאפ, אבל טמאה. א טמא'נע איי, דאס הייסט ס'האט נישט דארטן קיין פייגל, נאר לאמיר זאגן ס'איז פון א אדלער, לא, איז נישטא די דין פון נותנת טעם, און ממילא גייט עס נישט אסר'ן די טאפ, די פלייש וואס ליגט אין די טאפ. איתיביה האט פרעגן א קשיא פון א ברייתא, צו מ'לערנט ביעים טהורות ששלקן און ביעים טמאות, טאמער האט מען געקאכט, מ'האט געלאזט ווייקן, ריינע אייער, דאס הייסט פון א chicken לאמיר זאגן, מיט אייער פון א אדלער, איז אם יש בהן בנותן טעם, טאמער עס איז געווען אין די ריינע אייער גענוג בנותן טעם אז ס'זאל די טמא'נע אייער זאלן אריינגעבן א flavor, כולן אסורות ווערן אפילו די כשר'ע אייער אויך אסור. איז משמע די איי פון די טמא'נע, פון די עוף טמא געבט אריין א flavor אפילו עס איז נישטא דארטן קיין אפרוח. זאגט די גמרא ניין, הכא נמי בביעת אפרוח, מען רעדט דא וועגן א אז דאס האט שוין אנגעהויבן ווערן developed אריין אין א chicken, און מען פון אין א איי פון א פייגל פון א עוף טמא, און ממילא פאר דעם ווערט עס אסור. איי פאר מאי קרי לה אפרוח, פאר מאי קרי לה טמאה, פארוואס רופט זיך אן די תנא טמאה? כיוון דאית בה אפרוח, די אפרוח איז דאך אסור באכילה, קרי ליה טמאה, so טמאה מיינט נישט דווקא אז ס'איז פון א מין טמא, נאר אפילו ס'איז פון א מין טהור נאר ס'איז שוין דא דארטן א פייגל. פרעגט די גמרא והא מדקתני סיפא, היות אונז האבן געלערנט ביי די סוף פון די ברייתא, ביעי ששלקן, מ'האט עס געקאכט צוזאמען, ונמצא אפרוח באחת מהן, מ'האט געפונען א פייגל אין איינע פון זיי, אם יש בהן בנותן טעם אין די אנדערע אייער, כולן אסורות ווערן אלע אסור. מכלל דרישא איז משמע אז די רישא פון די ברייתא וואס רעדט וועגן ביעות טמאות דלית בה אפרוח, עס קען זיין ווי פון די סיפא האט מען אנגעהויבן רעדן וועגן די chicken די פייגל איז אין די איי, אבער אנהייב רעדט מען וועגן א ביעא וואס איז טמא נישט מיט א פייגל אינעווייניג, זאגט די גמרא עס איז נישט צוויי אנדערע פעלער נאר פרושי קא מפרש, די צווייטע חלק פון די ברייתא קומט מפרש זיין די כוונה פון די ערשטע חלק, די ערשטע חלק רעדט טאקע וועגן א איי וואס האט א פייגל inside, די צווייטע חלק קומט גארנישט מוסיף זיין, נאר קומט מפרש זיין די ערשטע הלכה, אזוי גייט מען לערנען פשט אין די ברייתא. ביעים טהורות ששלקן און ביעים טמאות, מען האט געקאכט כשר'ע אייער פון א chicken מיט אייער פון א אדלער, איז אם יש בהם בנותן טעם כולן אסורות זענען אלע אסור, כיצד? וועלכע אייער ביעים טמאות רעדט מען וועגן? מען רעדט נישט וועגן א איי פון א עוף טמא, נאר כגון ששלקן ונמצא אפרוח באחת מהן למשל אז די טומאה איז געווען אז אין איינע פון די אייער איז שוין דא דארטן א chicken, אויב אזוי איז עס אסור באכילה אפילו אויב ס'קומט פון א ריינע פייגל. זאגט די גמרא הכי נמי מסתברא, כ'וועל דיר טאקע ווייזן א ראיה אז די רישא איז מפרש, די סיפא איז מפרש די רישא, און נישט אז ס'איז א separate הלכה. דאי סלקא דעתך, ווייל אויב עס וועלן זאגן אז רישא איז פשוט פשט רעדט זיך מיט א איי פון א עוף טמא דלית בה אפרוח וואס האט נישט קיין פייגל אינעווייניג, און די סיפא קומט אונז לאזן הערן א נייע הלכה, א כשר'ע איי וואס האט א chicken inside, אויב אזוי איז די סיפא איבריג, ווייל השתא מה דאך אונז האבן שוין געלערנט אין די רישא אז א ריינע איי וואס מ'האט געקאכט מיט א טמא'נע איי דלית בה אפרוח אפילו ס'האט נאכנישט דארטן קיין chicken, אסירה איז אסור, דאית בה אפרוח מיבעיא דארפן מיר דען לאזן הערן אז א איי וואס האט אפרוח אינעווייניג געבט אריין א flavor אין אנדערע אייער, ס'איז פשוט אזוי, אויב אזוי וואלט נישט אויסגעפעלט די צווייטע הלכה. זאגט די גמרא אי משום הא לא איריא, אויב דאס איז דיין גאנצע ראיה, נע עס איז נישט קיין גוטע ראיה, דאס איז גארנישט, ווייל איך קען זאגן באמת רעדט זיך די ברייתא וועגן צוויי אנדערע פעלער, אנהייב רעדט ער וועגן א פאל פון א איי פון א עוף טמא, און נאכדעם רעדט ער וועגן א איי וואס האט שוין א chicken אינעווייניג. איי וואס דארפסטו האבן ביי די צווייטע פאל, לכאורה איז עס א פשוטע זאך. תנא סיפא לגלויי רישא, שלא תאמר זאלסט נישט זאגן, אזוי וואלט איך געוואלט זאגן, שלא תאמר זאלסט נישט זאגן אז רישא רעדט זיך דווקא ביי א פאל דאית בה אפרוח וואס האט א chicken אינעווייניג, אבל לית בה אפרוח טאמער ס'האט נישט קיין פייגל אינעווייניג, שרי עט עס זיין מותר פון די אנדערע אייער, תנא סיפא אויף דעם האט ער געלערנט דאס סיפא דאית בה אפרוח מכלל דרישא אז די רישא רעדט זיך דלית בה אפרוח, און אפילו הכי אסירא מיט דעם אלעם איז עס אסור טאמער ס'איז א נותן טעם און די אנדערע אייער גייען ווערן אסור וועגן דעם. קומט אויס, ס'האסט נישט קיין proof אז די סיפא קומט מגלה זיין אויף די רישא ווייל ס'דא א מעגליכקייט מפרש צו זיין אז ס'רעדט זיך אויף אנדערע פעלער, אבער מיט דעם אלעם דארף מען איז נישט מחיוב צו זאגן אז אזוי איז פשט אין די ברייתא, אבער ס'דא א מעגליכקייט אזוי מפרש צו זיין די ברייתא אז ס'רעדט זיך אויף א אנדערע אופן פון א איי וואס האט א אפרוח אינעווייניג, אבער די איי פון די עוף טמא וועט נישט אסר'ן די אנדערע אזוי ווי אביי האט געזאגט, און אזוי נעמען אן רוב פוסקים להלכה אז א איי פון א עוף טמא וואס האט נישט קיין פייגל אדער דם גייט נישט אסר'ן א געקעכטס וואס איז געקאכט געווארן צוזאמען מיט די עוף טמא. קומט אויס למסקנא, א איי פון א עוף טמא אן קיין בלוט אדער אן קיין chicken אינעווייניג אסר'ט נישט די תבשיל. אבער לאמיר קלאר מאכן, דאס איז אלץ נאר אויב די שאלעכץ פון די איי איז completely sealed, ס'איז גאנץ. אבער טאמער האסטו אפילו א tiny crack, און זיכער אויב ס'פעלט אביסל פון די שאלעכץ, גייט זיכער די תבשיל ווערן אסור. האסטו וואס אז מ'וואלט זאגן אז די כח השומר פון די קליפה, די כח ה sealing פון די שאלאכץ איז אזוי שטארק אז ס'קען יא העלפן, און אויב אזוי אפילו א איי וואס מ'האט געקאכט מיט מילך זאלסטו קענען אריינלייגן אין א טאפ פון טשולנט פון פלייש, אויב ס' seal ט עס אינגאנצן און ס'איז נישט בולע גארנישט, what's the problem? אבער דער רשב א שרייבט ס'איז זיכער אסור און זיין לשון איז די קליפות די קליפה בבירור מנקבת היא, ס'מוז זיין אז די שאלעכץ פון די איי האט לעכער, ס'איז breathable, און איך וועל עס prove ן, ער זאגט א געוואלדיגע ראיה, זאגט ער פרוביר אריינצולייגן אביסעלע food coloring אריין אין די טאפ ווי דו קאכסט די איי, און אז זעהן אז די איי פון אינעווייניג גייט האבן די food coloring, איז פשט ס'זאפט איין, אויב אזוי איז עס זיכער נישט קיין perfect sealing, ס'איז נישט קיין גוטע seal, נאר ס'העלפט אזוי, וואס? מיט די שאלעכץ? יא, inside אויך, ער זאגט מיט טשולענט זעט מען אויך אזוי, ביסט גערעכט, מ'קאכט די איי אין די טשולענט און די איי אינעווייניג ווערט ברוין, נאר די אבער ס'העלפט אזויפיל אז א פשוטע איי אן קיין פלייש וכדומה איז עט נישט די טעם וועט נישט אריינגיין אזוי שטארק מיט די פלייש וואס איז געקאכט געווארן מיט דעם. זאגט די גמרא, ההוא כזיתא תרבא דנפל בדיקולא דבישרא, ס'איז געווען א כזית פון פעטס וואס איז אריינגעפאלן אין א גרויסע טאפ פון פלייש, so פעטס איז דאך אסור. סבר רב אשי לשיעורא במדא בלע דיקולא, האט רב אשי געוואלט אפשאצן וויפיל האט זיך איינגעזאפט פון די היתר בשעת'ן קאכן און צוצולייגן צו די בליעה צו די שיעור ההיתר כדי מתיר צו זיין די איסור מיט 60, דאס הייסט מ'גייט נוצן די חלק ההיתר וויפיל ס'איז געווען פון אנהייב ווען מ'האט אנגעהויבן קאכן און אפצושיילן די איסור אפצו measure ן די איסור לויט וויפיל ס'איז יעצט, again די היתר העט זיין אזוי ווי מ'האט אנגעהויבן, לאמיר זאגן 100 ounces, די איסור העט זיין לאמיר זאגן אזוי ווי ס'איז יעצט אנשטאט 10 ounces נאר 5 ounces. אמרי ליה רבנן האבן די חכמים געזאגט לרב אשי, אטו דהיתרא בלע דאיסורא לא בלע כ'פארשטיי נישט, נאר די היתר לייגסטו אויף די original זאך און די איסור נעמסטו גארנישט אראפ, היות ס'איז נתמעט געווארן די היתר בשעת'ן קאכן, אזוי איז נתמעט געווארן די איסור. אויב אנהייב פון קאכן איז די איסור געווען גרעסער, האסטו נישט געהאט קיין 60 אקעגן דעם. נאר וואס דארף איך אנשאצן די היתר מיט די איסור לויט ווי אזוי מ'זעט עס יעצט, איך לייג נישט צו נישט אויף די היתר נישט אויף די איסור. אבער אויב זעהן מיר אז די איסור בשעת'ן פאלן, מ'ווייסט בערך די שיעור, און זעהן מיר אז ס'איז נישט אזויפיל קלענער געווארן בשעת'ן קאכן אזוי ווי ס'איז קלענער געווארן די היתר, גיי איך אנשאצן די היתר און די איסור אזוי ווי ס'איז געווען אנהייב פון די בישול, און אויב אנהייב בישול איז געווען דארטן 60 היתר אקעגן די איסור גייט מען שוין מתיר זיין די תבשיל even though צום סוף איז נישט געווען קיין 60 היתר אקעגן די איסור. זאגט די גמרא, ההוא פלגא דזיתא דתרבא איז געווען א האלבע כזית, און געווענליך אין א שיעור אכילה איז אלעמאל די measurement א גאנצע כזית, so דא איז געווען א האלבע זית פון פעטס, דנפל בדיקולא דבישרא איז אריינגעפאלן א גרויסע טאפ פון פלייש. סבר מר בר רב אשי לשיעורא בתלתין פלגי דזיתא, האט מר בר רב אשי געוואלט מתיר זיין אז טאמער ס'וועט זיין 30 האלבע זיתים עט מען שוין מתיר זיין. דאס הייסט אויב איז דא א היתר פון 30 מאל versus די איסור, דאס הייסט 15 זיתים, עט שוין די תבשיל זיין מותר. נאר מר בר רב אשי האט געהאלטן אז מען קען מיקל זיין ביי איסור דרבנן און עס מבטל זיין מיט האלב פון וואס מען דארף האבן מבטל צו זיין א איסור תורה. so אלעמאל דארף מען האבן 60, דא זאל זיין גענוג 30. אויב אזוי, אזוי ווי ביי אכילת איסור ווייניגער ווי די שיעור האכילה וואס מען מחיוב אויף דעם מן התורה, א חצי שיעור איז אסור נאר מדרבנן און נאר מן התורה און נישט מן התורה. היות מן התורה איז מען נישט חייב מלקות אויף אכילה נאר טאמער ס'דא א שיעור כזית, די תורה זאגט כל חלב וכל דם לא תאכלו, אכילה מיינט א גאנצע שיעור כזית, קומט אויס א האלבע זית פון חלב איז נישט אסור מן התורה, ס'איז נאר אסור מדרבנן. אויב אזוי האט מר בר רב אשי געהאלטן כדי מבטל צו זיין די חצי זית פון חלב איז גענוג 30 מאל אזויפיל, 50 percent פון די געווענליכע which is a total פון 50 זיתים. אמר ליה אבוה האט זיין טאטע רב אשי אים געזאגט לאו אמינא לך. האב איך דיר דען נישט געזאגט לא תזלזל בשיעורין דרבנן, זיי נישט מיקל מיט די שיעורים פון די רבנן, מ'קען נישט סתם זאגן אזעלכע קולות, ועוד, האמר רבי יוחנן חצי שיעור אסור מן התורה, ס'איז א דאורייתא'דיגע איסור נישט קיין היתר'דיגע איסור, so רב אשי האט געזאגט פאר זיין זון, you're making two mistakes, number one, אפילו א זאך וואס איז נישט אסור נאר מדרבנן, קען נישט ווערן בטל ווייניגער ווי 60. נאך מער, דער איסור חצי שיעור איז נישט קיין דרבנן'דיגע איסור, ס'איז א איסור דאורייתא, even though די לאו אין די תורה רעדט וועגן אכילה פון א כזית, אויב אזוי מלקות גייט מען נאר געבן אויב ער האט געגעסן א גאנצע כזית, אבער חזל האבן ארויסגעלערנט פון דעם וואס די תורה שרייבט אז אכילה איז אסור אפילו ווייניגער ווי א שיעור, ווייל די תורה זאגט כל חלב וכל דם לא תאכלו, דער כל איז מרבה אפילו חצי שיעור, קומט אויס מ'גייט נישט באקומען קיין מלקות אויף דעם, אבער ס'איז אסור מן התורה דאס יא. אמר רב שמן בר אבא אמר רב אידי בר אידי בר גרשום, אמר לוי בר פרטא אמר רב נחום אמר רב בריון משום זקן אחד, ווער דער זקן? פון רבי יעקב שמאי, אז די ביי נשיא אין בית מדרש פון די נשיא אמרי האט מען געזאגט אז ביי א איי וואס איז אסור אויב ס'איז געקאכט געווארן בשישים זעכציג אייער וואס איז מותר אסירה איז עס אסור אויב ס'איז געווען בשישים ואחת, 61 אייער, מותרת דעמאלסט וועט עס זיין מותר. ווייל ס' sound ווי א riddle, וואס איז פשט 60 נישט, 61 יא? אמר רב זירא על שם רבי, ראה, זיי careful וואס דו זאגסט דא, קוק carefully, ווייל אז נישט קען ארויסקומען א מכשול דערפון ווייל מענטשן גייען אנקוקן דיין פסק און זיי גייען זאגן wrong פסקים based אויף וואס דו האסט יעצט געזאגט. שאתה מטיל בה גבול היתר, ווייל דו מאכסט די guidelines פון די היתר מתיר צו זיין מיט 61 און דו זאגסט נישט קלאר, אויב דו זאגסט 61 מיינסטו 61 total, דאס הייסט 60 של היתר און איינס של איסור, אדער 61 חוץ פון די איסור. דער וואס גייט הערן וואס דו זאגסט גייט נישט זיין קלאר, און איינער גייט זאגן אזוי און איינער גייט זאגן אזוי, און ס'איז נישט קלאר וואס איז ריכטיג. פארוואס ווייסט מען נישט וואס צו טון? שהרי שני גדולי הדור לא פירשו את הדבר, צוויי גרויסע גדולים האבן נישט קלאר געזאגט אויף מיט א קלארקייט וועלכע וועג ס'איז. ווער זענען די צוויי? רבי יעקב בר אידי ורבי שמואל בר נחמני, תרווייהו משמיה דרבי יהושע בן לוי אמרי, האבן ביידע געזאגט בשם רבי יהושע בן לוי אז ביעא א אסור'דיגע איי בשישים טאמער עס איז געווארן אויסגעמישט מיט 60 כשר'ע אייער, אסור איז נאך אלץ אסור. בשישים ואחת ביי 61 מותרת איז עס מותר. ואיבעיא להו האבן די ישיבה געהאט א שאלה, וואס מיינט דאס? בשישים ואחת בהדה דידה, דאס איז צוזאמען מיט איר, דאס הייסט sixty plus one, או דילמא אדער קען זיין לבר מינה וואלט געמיינט sixty one plus one, ולא פשיט איז נישט קלאר געווארן, ומר פשיט לא מיפשט, דו זאגסט דא מיט אזא קלארקייט, דו ביסט פושט דא די ספק, אין other words, דו זאגסט דא די הלכה סתם אזוי אן זאגן די ספק טאמער ס'מיינט 61 total אדער 62 total. יעצט דו קענסט מיט דעם מתיר זיין מענטשן אז מ'גייט נישט וויסן אז ס'איז א ספק. קען וואלסטו געדארפט צולייגן, און איך ווייס נישט אויב די איסור'דיגע איי גייט אריין אין די חשבון אדער נישט. איתמר האבן געלערנט, אמר רב חלבו, אמר רב הונא, ביעא, די איי וואס איז אסור אויב מ'האט עס געקאכט בשישים מיט 60 מותר'דיגע והיא plus אים, דאס הייסט 60 היתר plus איין איסור, אסור וועט עס זיין אסור. בשישים ואחת והיא, טאמער עס איז sixty one plus one מותרת וועט עס זיין מותר. און אזוי ווערט גע'פסק'נט הלכה שולחן ערוך אז א איי וואס איז אסור, לאמיר זאגן א איי וואס האט א chicken inside, וואס מען האט געקאכט מיט אנדערע אייער, דארף זיין 61 אייער פון היתר מבטל צו זיין די איי של איסור. דארף פארוואס suddenly דא אין די גאנצע תורה ווייסט מען 60 איז גענוג אקעגן די איסור, פארוואס דא דארף מען האבן 61? וואס איז דא געשען? so אפילו היינטיגע צייט מען גייט אריין אין די סופערמארקעט איז דא עטליכע sizes פון אייער, ווייסט דו grade A צו large, triple large, extra large, ס'דא פארשידענע measurements, אמאליגע אייער דו גייסט אויף די farm איז יעדע איי א אנדערע measurement, so ס'איז זייער שווער אויסצורעכענען טאמער ס'איז 60 מאל אקעגן די איי, יעדע איי האט א אנדערע shape א אנדערע size, האבן חזל געזאגט נעם איין עקסטרע איי און דאס גייט פילן די gap אז ס'זאל זיין equal אזוי ווי 60 מאל אקעגן דעם, אז עס נעמען 61 אייער וועט מען אננעמען אז ס'איז טאקע 60 אקעגן דעם. ההוא דאתא לקמיה דרבן גמליאל בר רבי, דער מענטש וואס איז געקומען פאר רבן גמליאל בר רבי, פאר מען גייט ווייטער, אין משניות זעט מען נישט אזוי פיל דער נאמען רבי גמליאל בר רבי, דער חשבון איז זייער פשוט, ער איז געווען נאך רוב תנאים, לאמיר געדענקען, רבי האט מסדר געווען די משניות, so ער איז געווען א זון פון רבי, so אמאל אמאל זעט מען אז רבי האט דערמאנט זיין זון רבן גמליאל. אין מסכת אבות פרק ב' משנה ב' איז דא א famous מימרא פון רבי גמליאל, שטייט אזוי, רבי גמליאל בנו של רבי יהודה הנשיא אומר, דאס איז רבי גמליאל דער זון פון רבי יהודה הנשיא, רבינו הקדוש, האט געזאגט, יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ, שהגיע שניים משכח זבן, דאס איז פון די famous מימרות פון רבי גמליאל. על כל פנים, האט מען געפרעגט רבי גמליאל, דער זון פון רבי יהודה הנשיא, וועגן א איסור וואס איז געקאכט געווארן אין א טאפ, עס איז דאך געווען 45 מאל היתר אקעגן איסור, נישט 60 מאל, נאר 45. אבער פרעגט אויב עס איז כשר אדער נישט. אמר ליה האט רבי גמליאל געזאגט, אבא, מיין טאטע רבינו הקדוש, לא שיער האט נישט געזאגט אז ס'איז כשר אפילו בארבעים ושבע מיט 47 מאל אזויפיל, ואני אשאר בארבעים וחמש, דו ווילסט איך זאל מיקל זיין מיט 45, מען דארף האבן 60, מען דארף האבן 60, מען קען נישט האבן 45 איז נישט גענוג. ההוא דאתא לקמיה gets even closer. איינער וואס איז געקומען פאר רבי שמעון בר רבי, so again דאס איז דער צווייטער זון פון רבינו הקדוש, אויף יעדן גייט רבי גמליאל, יעצט איז ר' שמעון. די גמרא אין כתובות דף ק"ו עמוד ב' זאגט אז באמת איז ר' שמעון געווען גדול בתורה יותר מר' גמליאל, און ר' שמעון איז געווען יונגער פון ר' גמליאל, און מיט דעם אלעם איז געווען א שטארקע הוה אמינא אז ר' שמעון זאל זיין דער ממלא מקום אביו אלס נשיא ביי כלל ישראל, even אבער מיט דעם אלעם למעשה, רבינו הקדוש האט ממנה געווען זיין גרויסע זון ר' גמליאל, פארוואס? ווייל ביראת חטא איז ער געווען גרעסער ווי זיין ברודער ר' שמעון, און ממילא איז געווען ממלא מקום אבותיו מיט יראת חטא equal צו זיין טאטע. רבי אברהם הערש וואזנער, דער סאטמאר רב פון מאנסי האט געזאגט אז ער האט געהערט פון רבי יעקב אורנשטיין, רבי יעקב אורנשטיין איז געווען איינער פון ראשי ישיבות אין באבוב מתיבתא אין די sixties און seventies אין יענע יארן, ער איז געווען פון תלמידי חכמי לובלין, כ'מיין געווען א מגיד שיעור אין נייטרא אויכעט, האט ער געזאגט ער האט געלערנט מיט רב וואזנער, מיט רבי שמואל וואזנער, האט ער האט נישט געהאט אזא גרויסע קאפ, ער האט נישט געהאט אזא עילוי'שע קאפ, אבער למעשה איז ער געווארן דער גדול הדור, האט ער געזאגט בשעת אונז אלע האבן געלערנט נייעס, האט ער נאך גע'חזר'ט, איז ער נאך געזעצן אויף די אויף די אלטע סחורה, ער איז נאך געווען busy חזר'ן און חזר'ן און פון דעם האט ער מצליח געווען. רבי אברהם חיים וואזנער האט, דער סאטמאר רב האט געוואלט ארויסברענגען וואס ער איז סארט, רבי אברהם הערש, I'm sorry, וואס האב איך געזאגט? רבי אברהם חיים, I'm sorry, רבי אברהם הערש, יא, האט ער געוואלט ארויסברענגען וואס ער איז תלמיד חכם, דער זיידע געווען, ער האט געזאגט ער פלעגט שפילן אסאך מאל, ער פלעגט נעמען זיין פינגער אראפלייגן אויף א גמרא, און wherever די פינגער האט גע land עט, האט ער געזאגט וואס שטייט 50 בלאט ווייטער. דארט ווי די פינגער איז, האט ער געקענט זאגן וואס שטייט 50 בלאט ווייטער צו די שורה, exactly exactly, אבער דאס קומט נאר פון הארעווען, נאר פון חזר'ן און חזר'ן און חזר'ן, פון חזר'ן די אלטע סחורה, אזוי קען מען עס געדענקען. על כל פנים, ס'איז ידוע לקמיה דרבי שמעון בר רבי, דער מענטש וואס קומט פאר רבי שמעון בר רבי, ער האט געהאט דארטן א שאלה פון 43 מאל היתר versus איסור. אמר ליה האט רבי שמעון געזאגט, אבא לא שיער בארבעים וחמש, דער טאטע האט אפילו נישט געוואלט מתיר זיין מיט 45 מאל אזויפיל, ואני אשאר בארבעים ושלש, ווילסט איך זאל מתיר זיין מיט 43, איך קען דאס נישט טון. ההוא דאתא לקמיה דרבי חייא, איינער קומט פאר רבי חייא, אמר ליה האט ער געזאגט כלום לי השלושים, ס'איז דא 30 מאל אקעגן דעם, איז דא 30 היתר אקעגן דעם, ווייל די גמרא שטעלט זיך אפ און פרעגט, טעמא דליכא שלושים, זאגסט ס'sound אזוי ווי ס'איז דא א נייע number, די שיעור אנשטאט 60 איז געווארן 30, הא איכא שלושים, לאמיר זאגן ס'וואלט געווען 30, בשערים וואלסטו געזאגט מ'קען יא אפשאצן, דאס איז נישט קיין נייע, ווי זעט מען אזא שיעור פון 30? וואס העלפט דיך 30? אמר רבי חנינא, האט רבי חנינא געענטפערט, ניין, ער האט נישט געמיינט דווקא 30, ס'איז א גוזמא, ער האט אנגעכאפט אפילו 30 איז אויך נישטא, אבער די שיעור מתיר צו זיין איז דווקא 60, nothing less. פסוק די וואך אין די פרשה שטייט לא תעשון כן לה' אלקיכם, די ווארט כן איז אויך אסאך מאל א ווארט פון ריכטיג, די תורה זאגט כן בנות צלפחד דוברות, די טעכטער פון צלפחד רעדן ריכטיג, זיי רעדן צו דער זאך. איז אמאל קען א מענטש טראכטן, איך בין גאנץ פיין, איך לערן אביסל, איך לערן גאנץ פיין, איך פיר זיך אויף איידל, איך פיל נישט איך דארף אזויפיל זיך change ן, אזויפיל וואקסן, אזויפיל ווערן בעסער, נע, ס'איז okay, ס'איז גוט אזוי ווי ס'איז. ס'איז נישט ריכטיג. די וועג איז, מ'דארף אלעמאל האפן און זוכן העכער, זוכן בעסער, זוכן צו וואקסן גרעסער. זאגט די הייליגע אגרא דכלה, לא תעשון כן, מאך נישט אז ס'איז גוט, ס'איז ריכטיג, איך בין א צדיק, ס'איז בסדר, לפני ה' אלקיך, ווען ס'קומט צו רוחניות, ווען ס'קומט צו רוחניות דארף מען אלעמאל זוכן וואס העכער, וואס מער, ס'קומט צו גשמיות קענסטו זאגן ס'איז כן, ס'קומט צו רוחניות, לא תעשון כן לה' אלקיכם, דעמאלטס וועסטו מצליח זיין, די אייבערשטער זאל ווען טאקע מצליח זיין, on that note thank you for listening and have a wonderful evening. יעצט האלט מען די גמרא דף צדיק ח' עמוד א', towards the bottom, אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יהושע בן לוי. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן חודש sponsor רבי יורי עקשטיין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בנימין בן רבי יעקב עליו השלום, און לעילוי נשמת רבי אברהם זכרונו לברכה רבינו שלמה בן רבינו בנציון עליו השלום. די גמרא דף צדיק ז' עמוד ב' האט געזאגט א ברייטע הלכה, די שיעור ביטול ביי איסורי תורה איז שישים, ביטול בשישים. די גמרא גייט ברענגען די הלכה אז actually איז א מחלוקת פון די original generation די ערשטע אמוראים. אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יהושע בן לוי משום בר קפרא, כל איסורין שבתורה בשישים, אלע איסורין אין די תורה איז איינס פון 60. נאר רש"י זאגט איז מסביר די גמרא מיט א גרויסע יסוד, א חידוש נורא, א דעת יחידאה, nobody agrees, שוין פון די אנדערע אז אפילו אויב א מענטש וועט זאגן, איך האב עס געגעבן פאר א גוי צו taste ן, ער האט גארנישט געפילט די טעם של איסור, מיט דעם אלעם דארף מען נאך אלץ האבן 60 כנגדו מבטל צו זיין. טאמער איינער וועט פרעגן לויט רש"י, איז not enough. יעצט אויב איינער וועט פרעגן לויט רש"י, היות מען דארף האבן 60 מבטל צו זיין, ווען גייט מען נוצן די טעסט וואס אונז ווייסן מיר צו געבן צו א גוי צו taste ן? זאגט רש"י, נאכדעם וואס דו האסט 60, דארף מען עס נאך אלץ געבן צו א גוי צו taste ן. so אויב אזוי, 60 אליינס איז נישט גענוג. קומט אויס, די טעימת נכרי איז א real חומרא. ס'דארף זיין ביידע. נאר במקום, דו קענסט עס נישט געבן צו א גוי, לאמיר זאגן ס'איז געווען מין במינו וואס דעמאלטס העלפט נישט קיין גוי, אדער אז ס'נישטא קיין גוי לפנינו, בלית ברירה, okay, וועט מען זיך פארלאזן אויף 60. און מ'וועט זאגן בדרך כלל, היות ס'דא 60 מסתמא איז שוין בטל געווארן די טעם as well. אבער אונז האבן שוין געשמועסט דאס איז א דעת יחידאה אינגאנצן. אז מ'קוקט אריין אין תוספות, די לעצטע תוספות אויף דעם עמוד, זאגט תוספות, תוספות דיבור המתחיל כל איסורין שבתורה בשישים, פירש בקונטרס, האט רשי מפרש געווען, דאף כי לא יהיב טעמא, אפילו אויב ס'האט שוין נישט קיין flavor, בעי שישים דארף מען נאך אלץ האבן 60. זאגט תוספות, ואין נראה, ס'געפעלט מיך נישט. מה שהביא ראיה מלקמן, אפרש לקמן בעזרת השם יתברך, כ'וועל זיך שוין פארענטפערן דארטן ווייטער. נאר תוספות האלט אז אויב האסטו גע taste און דער taste גארנישט איז עס בטל אפילו מיט ווייניגער ווי 60. איך זיץ איך נוץ די 60 ווען ס'איז נישט שייך די taste די טעסט פון taste ן, דאמאלס גיי איך נוצן 60. אמר לפניו ר' שמואל בר רב יצחק, ר' שמואל בר רב יצחק האט געזאגט רבי אתה אומר כן דו זאגסט אזוי בשם רבי יהושע בן לוי בשם בר קפרא, הכי אמר רב אסי אמר רבי יהושע בן לוי בשם בר קפרא אז כל איסורין שבתורה במאה, נישט איינס פון 60 נאר ס'איז איינס פון 100. רבי חייא בר אבא און רב אסי דינגען זיך וואס האט רבי יהושע בן לוי געזאגט אין נאמען פון בר קפרא, איז איסור התורה בטל מיט 60 אדער מיט 100? זאגט די גמרא א פלא פון א זאך, שניהם לא למדוה אלא מזרוע בשלה, ביידע לערנען עס ארויס פון די הלכה פון די זרוע בשלה, די זרוע בשלה איז א איל וואס מען ברענגט פאר קרבן שלמים, די נזיר ווען ער ענדיגט graduate זיין נזירות, איינע פון די קרבנות וואס ער ברענגט איז א איל פאר שלמים, נאכדעם וואס מען קאכט די איל לייגט געבט מען די זרוע, די רעכטע זרוע געבט מען פאר די כהן, די rest פון די פלייש געבט מען פאר די בעל הבית. אזוי מען זאגט אין איזהו מקומן יעדן טאג, התודל ואיל נזיר, קדשים קלים, ונאכל לכל אדם, און נאכדעם זאגט מען המורם מהם וואס מען שיידט אפ פון זיי כיוצא בהם איז אויך קדשים קלים, אלא שהמורם נאכל לכהנים. זעהן מיר אז די איל נזיר, די זעלבע איל נזיר איז דא א חלק וואס גייט פאר די בעל הבית, און א זר קען עס עסן, anybody קען עס עסן, און נאכדעם איז דא א special חלק וואס גייט נאר פאר די כהנים. די פראבלעם וואס מען גייט דא זיין זעהן איז, אז מען מעג קאכן ביידע חלקים צוזאמען. סיי די חלק הכהנים סיי די חלק הבעלים קען מען קאכן אין איין טאפ, און די חלק הכהנים even though ס'איז אין איין טאפ גייט נישט אסר'ן די חלק וואס איז מותר פאר די זרים. so even though די זרוע ווייסט מען איז אסור פאר א זר, גייט מען נישט אסר'ן, די בשר האיל גייט מען נישט אסר'ן וועגן די זרוע אז ס'האט ארויסגעגעבן פון זיין taste אריין די rest פון די איל. so פון דא האט יעדע איינער ארויסגעלערנט זיין שיטה אויב ס'איז 60 אדער 100 ווייל די זרוע ווערט געקאכט צוזאמען מיט די איל. דכתיב שטייט אין פסוק ולקח הכהן את הזרוע בשלה וגומר מן האיל. ותניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, וואס מיינט די ווארט בשלה, הזרוע בשלה? so זאגט די ערשטע וועג בשלה, אין בשלה אלא שלימה. רשי זאגט א אינטערעסאנטע זאך, אין איינע פון די שפראכן, צדיק ח' עמוד ב', איז די משמעות פון די ווארט בשלה, שלימה, א גאנצע זאך. so לויט די תנא קמא, די ווארט בשלה אין די פסוק מיינט, אזוי ווי מ'זאגט אין די שפראך, אזוי ווי יענע שפראך, א גאנצע זאך. אזוי ברענגט רשי. תוספות זאגט אז די ווארט בשלה דרש'נט מען כאילו ס'וואלט געשטאנען בשלה, אזוי ווי ס'איז without any changes. ווייל לויט די תנא קמא לערנט מען ארויס פון דא די זרוע דארף זיין גאנץ, נישט צושניטן אויף שטיקלעך, נאר ס'זאל זיין גאנץ. רבי שמעון בן יוחאי אומר, אין בשלה אלא שנתבשלה עם האיל, און אויף דעם גייט מען focus ן, רבי שמעון בר יוחאי האלט אז ניין, בשלה מיינט מען גייט קאכן די זרוע צוזאמען מיט די rest פון די איל. זאגט די גמרא אזוי, דכולי עלמא יעדער איינער האלט בהדי איל מבשלה, לויט די וועג גייט אויסקומען סיי די תנא קמא סיי רבי שמעון האלטן די method of cooking איז די זרוע צוזאמען מיט די rest פון די איל אין איין טאפ צוזאמען, די מחלוקת גייט זיין מר סבר די תנא קמא האלט מחתך לה קודם שניידט מען אפ די זרוע פון די איל, you separate it into two pieces, והדר מבשלה נאכדעם גייט מען עס קאכן אין איין טאפ צוזאמען מיט די rest פון די איל, but די cutting גייט זיין פריער, און מר סבר רבי שמעון האלט מבשלה קודם קאך עס אפ די גאנצע בהמה אזוי ווי ס'איז without separation, בשלה מיינט בשלה צוזאמען, יא, אין בשלה אלא שנתבשלה עם האיל, והדר מחתך לה נאכדעם וועט מען עס שניידן און געבן די חלק פאר די כהן. דאס איז די ערשטע מהלך. איבעית אימא, אויב וואס זאל זאגן א צווייטע מהלך, דכולי עלמא יעדן איינער האלט מחתך לה, קודם גייט מען עס separate ן די זרוע פון די rest פון די איל, והדר מבשלה נאר נאכדעם גייט מען עס קאכן. אין other words, רבי שמעון איז לויט רבי שמעון מוז נישט זיין אז די ווארט ולקח מן האיל מיינט אז די זרוע איז ביז יעצט געווען connected, ווייל די וועג ווי אזוי ווען מען קאכט עס, מען קאכט בהמה, צושניידט מען עס אויף שטיקלעך, ס'דארף נישט זיין אלץ connected אויף איינמאל. מי, אבער, מר סבר, רבי שמעון האט געהאלטן נאכדעם וואס מען האט אפגעשניטן די זרוע פון די איל, בהדי איל מבשלה האט מען עס צוריק געלייגט אין די טאפ צוזאמען מיט די rest פון די איל, so it was cut before, מען האט עס אבער צוריק געלייגט אין די טאפ, און מר סבר תנא קמא האלט בקדירה אחרת מבשלה, מען האט עס געקאכט separate און נישט מיט די rest פון די איל. קומט אויס פון די פיר מהלכים אין די גמרא, די צוויי וועגן, די צוויי וועגן די מחלוקת, דריי פון די פיר שיטות האלטן מען האט געקאכט די זרוע אין די זעלבע טאפ ווי די rest פון די איל. איין וועג, דאס איז שיטת תנא קמא, לויט די לישנא בתרא איז עס געווען אין א separate טאפ. יעצט ווי זעט מען וויפיל די שיעור פון די איסור איז 100 אדער 60? איז אזוי, ללישנא קמא, לויט די ערשטע וועג אליבא דדברי הכל האלט יעדער איינער מודה מ'גייט ארויסלערנען די שיעור לויט יעדע איינע פון די זרוע פון די איל דא. ווייל יעדער איינער איז מודה, די זרוע האט מען געקאכט צוזאמען מיט די איל און מיט דעם אלעם איז די פלייש פון די איל נישט געווארן אסור וועגן די זרוע even though די זרוע גייט גיין פאר די כהנים. so קען מען פון דא ארויסלערנען די טעם וואס ווערט צעטיילט ווערט נישט בטל אדער מיט 60 אדער מיט 100 אזוי ווי מ'וועט שוין זען. לישנא בתרא, לויט די צווייטע וועג, גיי איך זאגן אליבא דר' שמעון בר יוחאי, זעסטו אז מ'קען עס קאכן צוזאמען, ווייל נאר לויט די צווייטע וועג איז נאר ר' שמעון דער וואס האלט אז מ'קאכט די זרוע צוזאמען מיט די איל אין איין קאפ, אין איין טאפ. אבער די תנא קמא האט געהאלטן די זרוע קאכט מען אין א separate טאפ האסטו נישט קיין ראיה, so לויט די תנא קמא איז ווערט טאקע נישט אויסגעמישט די זרוע צוזאמען מיט די rest פון די איל, קען איך נישט פון דא ארויסלערנען די שיעור ביטול פון די איסור בהיתר. יעצט ווי זעסטו יעדע איינער זיין שיטה 60 אדער 100? איז מאן דאמר בשישים גייט זאגן אזוי, סבר ער האלט בשר ועצמות, בהדי בשר ועצמות משערינן, איך גיי אפשאצן די measurement פון די רעכטע זרוע וואס איך געב פאר די כהן versus די rest פון די איל, דאס הייסט לויט די שיטה די ביינער פון די זרוע געבט אויך ארויס flavoring פון איסור. חוץ פון דעם, און בנוסף דעם האלט ער דעה אז די ביינער פון די איל גייט זיך אויך מצרף זיין מיט די numbers צו קענען מבטל זיין די חלק וואס קומט ארויס פון די איסור פון די זרוע, פארוואס? ווייל די טעם פון די איסור ווערט מתפשט אריין אין דעם as well. והוה ליה בשישים קומט אויס די ratio פון די רעכטע האנט מיט די פלייש מיט די ביינער versus די rest פון די בהמה איז 1 אויף 60. אזוי האבן חז"ל אפגעשאצט אז צוזאמען מיט די פלייש היות די ביינער איז 60 מאל אקעגן די פלייש מיט די פון די זרוע פון די ביינער, און היות תורה האט מתיר געווען די rest פון די איל פון די זרים פאר זרים, זעהן מיר פון דעם אז די איסור וואס ווערט בטל איז איינס פון 60. והוה ליה בשישים. מאן דאמר במאה, די שיטה וואס האלט אז ס'איז איינס versus 100, סבר ער האלט בשר בהדי בשר משערינן, מ'גייט טאקע אפשאצן די amount פון פלייש versus פון די זרוע versus די amount פון פלייש פון די איל, און איך נעם נישט אריין די ביינער אין די חשבון. לויט די שיטה, די ביינער אליינס געבן נישט ארויס קיין שום flavor, און ממילא נעמט מען נישט אריין די חשבון נאר די פלייש פון די זרוע אליינס, נישט די ביינער. און די ratio איז והוה ליה מאה במאה, די ביסל פלייש איז כמעט נישטא קיין פלייש אין די front פיס, די ביסל פלייש וואס איז יא דא versus די rest פלייש פון די בהמה איז 1 out of 100. קומט אויס די ratio פון בשר הזרוע נגד בשר פון די גאנצע בהמה איז 1 out of 100. די בשר הזרוע איז א שיעור מיעוט, א קליינע percentage versus די rest פון די פון די rest פון די בהמה, און קומט אויס אפילו ווען איך רעכן די זרוע versus די גאנצע בהמה 1 of 60, דאס וועט נאר זיין מיט די ביינער, די פלייש פון די זרוע איז נאר 1 out of 100 versus די פלייש פון די בהמה. יעצט אז רש"י האט מסביר געווען, די שמועס דא איז אויב די ביינער פון די בהמה געבט צו צו די שיעור ההיתר צו קענען מבטל זיין, און אזוי אויך טאמער עס קען צוגעבן צו די שיעור האיסור צו קענען אסר'ן. די ערשטע שיטה האט געהאלטן. די ערשטע שיטה די ערשטע שיטה האט געהאלטן אז ס'געט צו, און די צווייטע שיטה האט געהאלטן ניין איך רעכן מיך גארנישט מיט די ביינער. יעצט דער וואס ווייסט די סדר וויאזוי מ'מאכט גאלערעטע, די original גאלערעטע, איך ווייס נישט וועלכע איז די original, צו די, איך רעד נישט וועגן די chicken feet, איך רעד וועגן די די ני ביינער, די קני ביינער, איז מ'לייגט אריין די ביינער גאנצערהייט, אריין אין טאפ אריין, און נאך א לאנגע קאך און נאך א לאנגע צייט זיצן דארטן, גייט ארויס די גאנצע לחלוחית פון די ביינער, די גאנצע מארך פון די ביינער, און מ'נעמט ארויס די עקסטרע פלייש אדער fats whatever ס'איז דא דארטן, און די ביינער אליינס בדרך כלל לייגט מען אין די garbage. so קען מען דן זיין טאמער די ארויסנעמען די ביינער, ווען מען פאר מ'נעמט ארויס די ביינער געבט עס צו עפעס flavor צו די גאלערעטע, צו האבן דא א שעף דא קען אונז אפשר זאגן, אדער נאר די מארך און די fat, די cartilage געבט צו צו די טעם. ס'איז זיכער אז די cartilages מאכן אז ס'זאל זיין די gelatin ס'זאל ווערן אביסל פארגליווערט, די שאלה איז טאמער די ביין אליינס געבט ארויס עפעס flavor אדער נישט, אבער קען זיין ס'איז תלוי אין די מחלוקת. לויט די ערשטע וועג ער האלט אז די ביינער געבן אויך צו א טעם און ממילא גייט עס אריין אין די חשבון פון די שיעור ביטול סיי לאיסור סיי להיתר. לויט די צווייטע וועג איז די ביין געבט גארנישט צו, נאר וואס איז דא אויף אים, וואס איז דא אין אים געבט עס צו און ממילא רעכנט מען נישט די ביינער פאר די חשבון. קומט אויס לויט ביידע דעות, די שיעור הביטול לערן איך ארויס פון וואו? פון די זרוע בשאלה פון די איל נזיר. פרעגט די גמרא, ומי ילפינן מינה, קען מען דען ארויסלערנען די שיעור ביטול פון זרוע בשאלה באיסורי תורה? והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט לגבי די איל נזיר, זהו היתר הבא מכלל איסור, די איל נזיר איז א פאל, א special unique פאל, וואס די תורה האט מתיר געווען א זאך וואס בדרך כלל וואלט געדארפט זיין אסור, ווייל לאמיר געדענקען, די פלייש פון די איל זאפט איין, absorbs, פון די flavor פון די זרוע. די תורה האט געזאגט אז די rest פון די פלייש איז מותר פאר א זר, even though ס'דא א חלק וואס גייט פאר די כהנים וואס איז געקאכט געווארן אויף איין פלאץ, זעהט מען אז דא איז נישט קיין פראבלעם אז ס'מישט זיך אויס די flavoring פון די זרוע וואס באלאנגט פאר די כהן מיט די rest פון די בהמה. אבער היות די ברייתא זאגט זהו. דא דווקא דאס, למעוטי מאי, וואס קומט ער ממעט זיין? לאו למעוטי כל שיעור לכל איסורין שבתורה, קומט ער דען נישט מבטל די ממעט זיין אלע אנדערע איסורים פון די תורה וואס דארט גייט נישט אן די היתר וואס גייט ביי געווען וואס שטייט דא ביי איל נזיר? so זעהן מיר פון די ברייתא אז דווקא לגבי איל נזיר האט די תורה געזאגט אז די איסור ווערט בטל ביי 60 אדער ביי 100, אבער איך קען נישט ארויסלערנען אויף אנדערע פלעצער אנדערע איסורי תורה זאל אויך זיין די שיעור. אמר אביי האט אביי געזאגט לא נצרכה ניין, די מנהל פון די ברייתא ווען זאגט אז איל נזיר איז א יוצא מן הכלל רעדט מען וועגן עפעס אנדערש, אלא לרבי יהודה נאר לויט שיטת רבי יהודה, דאמר וואס רבי יהודה האט געהאלטן מין במינו לא בטל, ווען ס'דא לאמיר זאגן צוויי מיני בלוט עט עס נישט ווערן בטל. so וויל איך דיר זאגן קא משמע לן, לאט מיך הערן אז די דא איז דא א special היתר ביי די זרוע בשאלה פון די איל נזיר דהכא בטל דא אפילו ס'איז מין במינו וואס בדרך כלל איז נישטא קיין ביטול דא גייט עס יא ארבעטן און דאס האט די ברייתא אונז געדארפט לאזן הערן דא. אז די זרוע בשאלה פון די איל נזיר איז א יוצא מן הכלל אז אפילו ס'איז מין במינו איז עס יא בטל, אבער די שיעור ביטול איז נישטא קיין חילוק צווישן די זרוע בשאלה צו any אנדערע איסורים און כ'קען פון דא ארויסזען די שיעור פון אלע איסורי תורה. אין הכי נמי, לרבנן וואס האלטן אז מין במינו ווערט יא בטל, איז דאס א רעגולער דוגמא פון any אנדערע איסורי תורה, ס'ווערט בטל בשישים ווייל איך לערן ארויס סיי די סארט ביטול און סיי די שיעור פון די ביטול. די ברייתא וואס האט געמאכט פון דעם א יוצא מן הכלל דאס איז שיטת רבי יהודה, וואס ער האלט אז מין במינו ווערט נישט בטל, און דאס איז א יחוד'יגע פלאץ אז אויף דא איז אפילו מין במינו גייט יא ווערן בטל. פרעגט די גמרא, אויב דאס איז אזא גוטע משל, וליגמר מיניה, זאל מען לויט רבי יהודה ארויסלערנען פון די זרוע בשאלה פון די איל נזיר אז מין במינו איז יא בטל, פארוואס האלטסטו דאס איז א exception? אלעמאל האלט איך מין במינו איז נישט בטל, דא איז א exception, אפשר לערן ארויס פון דא אויף די גאנץ כל התורה כולה אז מין במינו ווערט יא בטל? זאגט די גמרא, גלי רחמנא, די תורה האט אונז אנטדעקט אין א אנדערע פלאץ אז ס'איז נישט ריכטיג, ווייל די תורה זאגט ולקח מדם הפר ומדם השעיר. לאמיר טראכטן, ווי גרויס איז א פר? א פר איז א buffalo, איך ווייס, א גרויסע קי, יא, עס וועגט מסתמא 500 פונט. און וויפיל איז א שעיר? א קליינע ציגעלע, א קליינע שעיר איז מסתמא 100 פונט. און מען מישט אויס די צוויי בלוטן, תרווייהו בהדי הדדי נינהו, מישט אויס ביידע בלוטן. און מיט דעם אלעם, די תורה רופט עס ווייטער אן דם הפר און דם השעיר. so even though let's call it a ratio of five to one, רופט עס נאך אלץ אן די תורה די זעלבע, זעסטו אז לא בטלה, זיי ווערן נישט בטל, פארוואס? ווייל מין במינו ווערט נישט בטל, so דא איז די exception פון די rule לויט רבי יהודה וואס אפילו מין במינו ווערט יא בטל, again, היות די דם הפר איז סאך מער ווי די דם השעיר, לויט די כללי התורה פון אחרי רבים להטות, וואלט די תורה געדארפט אנרופן די תערובות איין נאמען, דם הפר, forget about זיין מעלים עין פון די דם השעיר איז שוין בטל געווארן, זאגט די תורה אז איך רוף עס נאך אלץ אן דם הפר ודם השעיר, ס'איז נישט געווארן בטל, פארוואס נישט? ווייל ס'איז מין במינו, דאס איז די מקור פון רבי יהודה אז מין במינו איז לא בטל, אבער דא ביי די זרוע בשאלה איז די exception to the rule. פרעגט די גמרא מאי חזית דגמרינן מהיך, פארוואס לערנסטו ארויס אז מין במינו פון דם הפר און דם השעיר אז ס'ווערט נישט בטל, אדרבה, ליגמר מהאי, לערן ארויס פון די זרוע בשאלה אז ס'איז יא דא ביטול אפילו ביי מין במינו, די זרוע בשאלה זעסטו אז ס'איז יא דא ביטול. ס'איז דא א ביטול ביי מין במינו, אויב אזוי זאלסטו ארויסלערנען פון דא פון די rest פון די תורה אז ס'זאל קענען ארבעטן, זאגט די גמרא די פאל פון זרוע בשאלה איז א חידוש, ס'איז א גרויסע חידוש, די תורה האט דא מחדש געווען אז מ'מעג לכתחילה גיין מבטל זיין א איסור בהיתר, א זאך וואס מ'זעט נישט אין די גאנצע תורה, סתם אזוי ווייסט מען אין די תורה גיין ביטול איז פשט טאמער ס'איז געשען איז דא א דין ביטול, it happened by accident קען מען מיקל זיין, גיין לכתחילה מבטל זיין א איסור ווייסט מען בכל התורה אז מ'טאר נישט. און דא איז דא א חידוש, די תורה זאגט it's okay, I have no problem with it, די זרוע בשאלה איז מותר פאר די זר אפילו עס האט אריינגעזאפט אפילו אביסל taste פון די זרוע בשאלה, ומחידוש לא גמרינן, פון א חידוש קען מען גארנישט ארויסלערנען, ווייל איך האב נאר די חידוש, דא האסטו די חידוש, איך קען עס נישט ארויסלערנען אויף אנדערע פלעצער. די צייט אז א ראש ישיבה איז געקומען צו רב שטיינמאן און ער האט געזאגט אז ער זוכט א נייע מגיד שיעור און האט צוויי candidates וואס qualify ען אפשר, איינס איז א גרויסע בעל מחדש און איינס איז א גרויסע בעל מסביר, מיט וועלכע זאל ער גיין? האט ער נאכגעזאגט די גמרא, חידוש מחידוש לא גמרינן, פון א חידוש קען מען נישט לערנען, so ער קען זיין א פאר זיך שרייבן א ספר he could be much bigger than the other one, אבער א בעל מסביר איז סאך וויכטיגער פאר בחורים צו גיין מיט די בעל מסביר, פארשטייט זיך אז מען האט ביידע מעלות איז נאך בעסער, אבער האסט א choice אדער א בעל מחדש אדער א בעל מסביר, איז זיכער צו גיין בעסער מיט א בעל מסביר. פרעגט, I'm sorry? זאגט די גמרא, אי הכי אויב אזוי אז די פאל פון זרוע בשאלה איז א חידוש און איך קען נישט ארויסלערנען פון דעם, למאה ושישים נמי לא ליגמר, וואלסט נישט געדארפט קענען ארויסלערנען די שיעור one of 60 one of 100, אויב דו זאגסט דאס איז off limits מ'קען זיך גארנישט לערנען פון דעם, וואלט דאס געדארפט וואלט נישט געדארפט ארויסלערנען די numbers וויפיל ביטול ארבעט יא. זאגט די גמרא, אטו אנן לקולא גמרינן, ווען מ'רעדט דא וועגן די זרוע בשאלה רעדט מען עפעס א קולא? לחומרא גמרינן, מ'רעדט דא וועגן א חומרא, דמדאורייתא ברובא בטל, סתם אזוי איז די שיעור ווייסט ביטול ארבעט מן התורה, און עס איז דא רוב, אחרי רבים להטות גייט מען נאך די רוב. דא לערן איך ארויס פון די זרוע בשאלה, ניין איך דארף מחמיר זיין, 60 אדער 100 against די איסור. א חומרא קען איך זיכער ארויסלערנען פון דא ווייל מ'זעט נישט אין ערגעץ אז די רויבער מ'זעט נישט אין די זרוע בשאלה א חידוש מחמיר צו זיין נאר מיקל צו זיין. קומט אויס ווען מ'זאגט אז מחידוש לא גמרינן דאס מיינט דווקא לקולא לא גמרינן אבער נישט צו זאגן אז מ'קען נישט ארויסנעמען פון די חידוש גארנישט נאר מ'קען די תורה זאגט אז מ'קען נישט נעמען די חידוש פון זרוע בשאלה מיקל צו זיין אויף אנדערע פלעצער אבער מחמיר צו זיין געזונטערהייט. די זעלבע זאך קען זיין פארקערט, טאמער איז דא א פלאץ ווי ס'דא א חידוש פאר א קולא, גייט מען זאגן מחידוש לא גמרינן, די קולא קענסטו נישט ארויסנעמען, אבער א חומרא קען מען יא ארויסנעמען, טאמער איז די חידוש א חומרא, איז דאמאלס א קולא עסטו יא קענען ארויסנעמען. נאר די גמרא האט דא געפרעגט פון די לשון הברייתא, זה יהא הבא מכלל איסור, איז משמע איך קען נישט ארויסנעמען די שיעור ביטול פון זרוע בשאלה. so אביי האט געענטפערט, מ'רעדט נישט וועגן די שיעור ביטול, נאר לגבי די דין פון מין במינו לויט ר' יהודה. רבא אמר רב זאגט איך האב א צווייטע תירוץ, לא נצרכא, מען דארף נישט האבן די ברייתא צו זאגן אז זרוע בשאלה איז א יוצא מן הכלל פון אלע אנדערע איסורים, אלא נאר לגבי די הלכה פון טעם כעיקר, דאס הייסט אזוי, בדרך כלל איז דא א חומרא ביי קדשים אז אויב מען פילט נאך א טעם פון די קדשים, אפילו עס איז דא א שיעור הונדרעט against דעם, איז עס נאך אלץ אסור, ווייל די flavor איז דארט, מיינט אז די איסור איז נאך אלץ דארט. די זרוע בשאלה רעדט מען דאך וועגן קדשים, די תורה זאגט, היות ס'האט א שיעור ביטול, 60 אדער 100, whichever די שיעור איז, קען מען שוין נישט זיך רעכענען, דארף מען זיך שוין מער נישט רעכענען מיט די טעם, ס'איז כאילו לא היה. און דאס איז א special היתר וואס מ'זעט נישט ביי אנדערע קדשים, אבער ס'איז נישט נוגע לגבי דיני חולין. so ממילא, מ'דארף האבן די זרוע בשאלה אז היוצא מן הכלל אלא לטעם בעיקר לגבי די דין פון טעם פון כעיקר, דבקדשים אסור, ביי קדשים סתם אזוי נעמט מען אן אז טעם כעיקר, אז טאמער דו פילסט נאך די טעם פון די קדשים איז עס אסור. קא משמע לן, לאזט מיך דא דער ברייתא לערנען דהכי שרי, די תורה לערנט אונז, even though ס'האט בולע געווען פון די טעם הזרוע, איז עס מותר, די אייל איז נאך אלץ מותר פאר די זרים, אבער לגבי די שיעור ביטול נישטא קיין חילוק צווישן זרוע בשאלה צו אנדערע איסורים, און איך קען ארויסלערנען פון דא די שיעור ביטול לגבי אנדערע איסורי תורה. צד ט' עמוד א', פרעגט די גמרא וליגמר מיניה זאל מען ארויסלערנען פון די זרוע בשאלה אז ביי קדשים איז אויך נישט די טעם כעיקר, זאגט די גמרא גלי רחמנא, די תורה האט מגלה געווען גבי חטאת, ביי קרבן חטאת, איז ביי קדשים זעה איך אז ס'איז יא די טעם כעיקר, ווייל די תורה זאגט כל אשר יגע בבשרו יקדש, יעדע מאכל וואס גייט touch ן די פלייש פון א חטאת, ס'גייט עפעס איינזאפן דערין, להיות כמוהו וועט זיין די דין אזוי ווי די קרבן חטאת. די גמרא זאגט אין פסחים דף מ"ה עמוד א', איך לערן ארויס מ'רעדט דארטן וועגן א certain מאכל, לאמיר זאגן בשר חולין אדער שלמים, וואס איז קדשים קלים, וואס האט גע touch ט בשר חטאת, ווען ס'איז הייס און ס'האט איינגעזאפט פון די בשר חטאת, לערנט אונז די פסוק אז ס'גייט מיך אויפפירן, everything is gonna be upgraded צו די level פון די קרבן חטאת, היות די חטאת איז קדשי קדשים, גייט די חולין און אפילו קדשים קלים זיין upgraded צו די שיעור צו די קדושה פון קדשי קדשים. ווייל די פסוק זאגט כל אשר יגע בבשרו יקדש, anything וואס גייט touch ן די פלייש פון די קרבן חטאת גייט איינזאפן, גייט זיין להיות כמוהו אזוי ווי די קרבן חטאת, שאם פסולו, אויב איז די חטאת געווארן פסול, דעמאלס whatever פלייש האט עס גע touch ט, די פסול גייט אויך ווערן פסול, חולין, קדשים קלים, I don't care, ס'גייט האבן די דין אזוי ווי די קרבן חטאת. ואם כשירה, טאמער די חטאת כשר און די חולין איז אויך כשר, תהא אוכל גייט מען עסן די חולין אדער די קדשים קלים כחמש שבה, אזוי ווי די דין פון א קרבן חטאת, די חטאת איז קדשי קדשים ממילא ווער קען עסן קדשי קדשים? נאר כהנים זכרים, מען קען עס נאר עסן within די מחיצות פון די עזרה ביום שחיטתה אין די following night, ווייל אויב א קרבן חטאת האט גע touch ט עפעס אנדערש און די אנדערע זאך האט עס איינגעזאפט, גייט דאס adopt ן אלע חומרות פון די קרבן חטאת. פרעגט די גמרא מאי חזית דגמרינן מהאי, פארוואס זאגסטו איך לערן ארויס די דין פון טעם כעיקר ביי קדשים פון די פסוק פון קרבן חטאת, פארקערט, ליגמר מהאי, זאל מען ארויסלערנען פון די זרוע בשאלה אז אפילו ביי קדשים איז נישט טעם כעיקר ווייל איך זאג דיך אז די אייל קען נאך די זר עסן. זאגט די גמרא ניין, די פאל פון זרוע בשאלה חידוש היא, איז א גרויסע חידוש, און מחידוש לא גמרינן מען קען גארנישט ארויסלערנען פון א חידוש. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אז די זרוע בשאלה איז א חידוש מען קען גארנישט ארויסלערנען למאה ושישים נמי לא ליגמר זאל מען נישט ארויסלערנען די שיעור פון מאה אדער 60 לגבי דיני ביטול זאגסט ס'איז א חידוש מען קען גארנישט זען פון די זרוע בשאלה. זאגט די גמרא די זעלבע תירוץ ווי פריער אטו אנן לקולא קא גמרינן און זוכט מען נישט דא מיקל צו זיין ארויסצולערנען פון זרוע בשאלה עפעס א קולא לחומרא קא גמרינן איך זוך דא א חומרא צו זאגן אז די שיעור גייט זיין 60 or 100. דמדאורייתא ברובא בטל, מדאורייתא וואלט פטור געווארן סתם אז ס'דא 51%, זאגט מיך ניין ס'דארף זיין 60 מאל אזויפיל, הונדרעט מאל אזויפיל, א חומרא קען איך יא ארויסנעמען, די חומרא קען איך ארויסנעמען פון דא ווייל איך זעה נישט אין די זרוע בשאלה א חידוש מחמיר צו זיין, כ'זעה א חידוש מיקל צו זיין, די קולא קענסטו נישט adopt ן פאר אנדערע פלעצער. והנה אמר א דריטע תירוץ, לא נצרכו, מ'דארף נישט האבן די ברייתא נאר געדארפט זאגן זרוע בשאלה איז א exception לגבי אנדערע איסורים, אלא למקום החתך. די פלאץ ווי מען שניידט אפ די זרוע בשאלה פון די איל, so אונז האבן געשמועסט דאמר וואס האבן שוין געלערנט אויבן, מקום חתך בעלמא אסור, בדרך כלל די פלאץ ווי מען שניידט איז אסור, אונז האבן געלערנט אז א עובר במעי אמו, ווייסט מען א בן פקועה ווערט כשר גע'שחט'ן דורך דעם וואס מען האט גע'שחט'ן די מאמע. וואס וועט זיין אויב די בן פקועה האט ארויסגעשטעקט א האנט פון די רחם פון די מאמע און נאכדעם האט מען גע'שחט'ן די מאמע, גייט די שחיטה נישט מתיר זיין די חלק וואס שטעקט זיך ארויס. so לאמיר זאגן מען גייט עס אפשאפן גלייך פאר די רחם. די שטיקל וואס איז in between די מקום החתך איז אויכעט אסור. די זעלבע זאך וועט זיין אויב ס'הענגט אראפ א אבר און מ'שניידט אפ די אבר פארדעם איז שוין disconnected has no live wire, גיי איך אויך זאגן אז ס'ווערט נישט מותר בשחיטת אמו. so אפילו איך האב עס אפגעשניטן די מקום החתך עט אויך זיין אסור. so די מדאורייתא רבינא אמר לא הוצרך אלא למקום החתך דאמר, אונז האבן געלערנט אויבן אז מקום חתך בעלמא איז אסור, והכא דא ביי די זרוע בשאלה איז דא exception to the rule שרי אפילו די מקום החתך עט אויך זיין מותר, in other words אפילו די חלק החיצון פון די פלייש וואס מען האט אפגעשניטן דארטן, וואס איז געווען מחובר, די מקום פון די shoulder וואס איז געווען מחובר צו די זרוע פאר מען האט די כהן האט עס גענומען, איז מותר פאר די זר, און הלכה זאג איך אז דאס האט די ברייתא געמיינט צו זאגן די זרוע בשאלה איז א יוצא מן הכלל פון אלע אנדערע איסורי תורה. לגבי די שיעור ביטול איז די זרוע נישט א יוצא מן הכלל פון די אנדערע איסורים, און איך קען ריכטיגע רואיגערהייט ארויסלערנען פון דא די שיעור sixty or hundred אפילו פון די זרוע בשאלה. now אונז האבן דא געווען busy לגבי א special דין וואס מען זעט ביי די איל נזיר די דין פון זרוע בשאלה אז די חלק פון די כהנים די חלק הבעלים מען קאכט עס צוזאמען ממש און נאכדעם גייט מען עס צוטיילן און יעדער איינער גייט באקומען זיין חלק even though די חלק פון די כהנים איז אריין עפעס עטוואס אריינגעזאפט אין די חלק הבעלים. now obviously באופן ביטול וואס אזוי ווי מען האט געלערנט 60 אדער הונדרעט, איך מיין אויפן ביטול וואס האט מען געלערנט, אבער למעשה גייט אריין א חלק אריין אין די בעלים, און ממילא ס'איז נישט קיין פראבלעם ס'האבן דא א exception to the rule. ווייל די חלק הכהנים איז נאר מותר נאר פאר די כהן. But it's cooked in one pot. ס'זאפט איין פון די חלק פון די כהנים, ווען ס'וואלט געווען איסור וואלסטו פארשטאנען? נו, טעם איז א פראבלעם, טעם קעיקע. טעם קעיקע. אז ס'זאפט איין וואלט געדארפט זיין אסור. ס'איז אין איין pot, ס'זאפט איין א חלק פון די fat גייט אריין אין די צווייטע שטיקל, וואלט געדארפט זיין אסור. ווען דו האסט א מילכיגס און פליישיגס אין איין טאפ, ס'זאפט איין, איז עס א פראבלעם? יא. די פלייש פון די כהן איז אסור פאר די זר, איז אסור פאר די בעל הבית, פאר די בעל הבית איז עס אסור. חילוק, מילך איז אויך עסן. ס'איז אסור. יאסי, I love you as a כהן, I'm sure you would give me your shirt off your back, but איך קען נישט עסן וואס דו קענסט עסן. בדרך רמז האט רבי דוד שמואל געזאגט אז פארוואס טאקע האט די תורה מסדר געווען אז ס'זאל זיין אזוי, די זרוע בשאלה זאל געקאכט ווערן די חלק הכהנים און די חלק פון די בעלי בתים צוזאמען. זאגט אזוי, דער נזיר בשעת נזירותו איז א זייער הויכע מדריגה, ער איז כמעט אזוי ווי א כהן, טאר זיך נישט מטמא זיין פאר קיין מתים, איז אפילו אזוי ווי א כהן גדול in some ways, אפילו פאר די זיין קרובים טאר ער זיך נישט מטמא זיין, ער טאר נישט טרינקען קיין וויין אזוי ווי דער כהן בשעת עבודתו קען נישט טרינקען קיין וויין. יעצט גייט ער צוריק צו די regular lifestyle, ער גייט צוריק ווערן א normal citizen, און וויל אים דערמאנען, פארגעס נישט די קדושה וואס דו האסט געפילט, געדענק נישט די הויכקייט פון די זמנים, גיי נישט אינגאנצן צוריק, האט מען מסדר געווען מען זאל מען זאל קאכן די חלק הכהנים צוזאמען מיט זיין חלק, ס'זאל אריינגיין א חלק פון די כהנים אריין אין אים, obviously באופן המותר, מרמז צו נעם עפעס פון די הויכע מדריגה, טוה עפעס דערמיט, זאלסט געדענקען, נישט להבדיל א שיכור אסאך פון די drug addicts קומען ארויס פון rehab, זיי פארברענגען דארט א גאנצע חודש צייט, די ערשטע stop ווי זיי גייען פון דארטן, גלייך אריין אין א pub, גלייך אריין אין א באר, וואס איז, מען איז געווען אפגעזונדערט און נאכדעם לאזט מען זיך ארויס אינגאנצן, פונקט פארקערט, גיי נעם עפעס פון די הויכע זמנים און לייג עס אוועק אויף די שפעטע זמנים, דער רבי אלימלך האט געזאגט, דער הייליגער רבי אלימלך האט געזאגט, להזהיר הגדולים על הקטנים, מען זאל, א מענטש זאל נעמען פון די זמנים וואס איז אין א הויכע מדריגה, הגדולים, אויף די זמנים הקטנים, על הקטנים אויף די פלעצער, די זמנים ווען מען איז אין א שוואכערע מדריגה. און ער פילט שוין נישט דאס אלעס, זאל ער געדענקען, ער האט געהאט אזא זיסקייט, ער האט געהאט אזא געשמאק אין עבדות השם, און ער זאל עס מיטנעמען אפילו אויף די זמנים ווען ער פילט עס נישט. זאגט ער, די עיקר הנאה פון די אייבערשטן ביי עבדות עבודת האדם איז, ווען ער פילט גארנישט און די אייבערשטער געבט אים דעמאלס אלעס, ער פילט א טעם אין עבדות השם במתנה, כדי ער זאל עס נוצן פאר די זמנים ווען ער פילט גארנישט. שטעלט זיך פאר א soldier גייט גייט אין מלחמה, אלעס וואס ער לערנט זיך א גאנצע צייט איז נאר אז ביי די שווערע זמנים זאל ער וויסן וואס צו טון, בשעת די מלחמה זאל ער וויסן וואס צו טון. now אויב א soldier גייט קומען צו די recruitment center זאגן איך בין גרייט דורכצוגיין די שווערסטע training, איך בין גרייט זיך צו לערנען אלעס, בעט איין קליינע טובה, ווען עס קומט למעשה צו א מלחמה שיק א צווייטן. האלא, דאס איז די whole idea איז זיך צו train ען עס זאל זיין גרייט אז ווען ס'גייט קומען זאלסטו זיין available. די זעלבע זאך מיט עבודת השם. אויב גייט איינער זאגן ווען איך פיל גוט, I feel okay, I feel in a good position, דעמאלס זאל איך זיין busy מיט עבודת השם, ווען איך בין down וויל איך נישט, obviously האט א פנים אזוי ווי דער soldier, נישט דאס מיינט מען. לאמיר דאנקען ר' שלמה טויבער פאר דערמאנען אפצושטעלן די שיעור, מיר שוין גיין ווייטער.